Nyang le aulia abdal nyan di Yaman. Nyang keujeuet geukheun keu nanggroe Yaman nyan nanggroe para wali, nanggroe para abdal. Setiap tahun di Yaman nyan ada aulia abdal 25 orang. 25 droe nyan i nanggroe Habib Umar geukeubah lé Allah. Sisa daripada nyan, 15 droe treuk meusipreuk. Na di Meukah, na di Irak, na di Suriah. I Aceh, ban ilée aulia abdal. Na tadeungoe-deungoe tanyoe. Aulia abdal meusti geukheun lé ureuëng. Nyan aulia abdal nyan, bilangan geuh nyan dalam per tahun, dalam dunia nyoe, setiap tahun, aulia abdal ada 40 orang. Seluruh dunia, 40 droe. Nyang abdal, Teujadi keujadian abdal neupeugah dalam kitab tasawuf-tasawuf, watée meuninggai Rasulullah jameun, bumoe han teurimong. Nyang peurtama sekali protes terhadap wafat Nabi Muhammad, bumoe. Tapi peugah bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Muhammad hana lé, neupeuidhin lôn, ya Allah." Peue? Keupeue teuma kupeuidhin? Soe nyang meukaleueng ngon droeneuh, saboh-saboh kumuet. Meunyoe bit geupeuidhin lé Allah Taala, hana tinggai ureuëng jih nyan. Teungoh na teupeugah bak laén. Sabab mandum na salah teuh, bacut-bacut sapo. Bumoe han teurimong asai ka nyang salah. Soe nyang meuupat? Meunyoe lam gampông nyan le that ureuëng meuupat. Tabeudôh singoh boh, gadôh gampông lé saboh. Hana lé ureuëng. Nyan geupeuidhin ka uet babeh geupeugah lé Allah. Nyan hana peue geuyue. Laôt lagée nyan cit kah? Laôt geupeugah dalam kitab peue? Dalam kitab Sirus Salikin, di sampéng, dan geupeugah dalam kitab putana ni, kitab tasawuf nyang laén teuntang masalah kitab hikmah, peulajaran hikmah, asoe donya, laôt ilakée ék keunoe darat. Watée ka ingieng le that buet maksiet, nyan igrôp-grôp idéh laôt. Nyan watée ijak idéh bak teungoh laôt kan gagah keudéh hana ineuek dang lé ubena suri. Trok keunoe lancang ka geudah. Pakon geudong malaikat. Ho, hana idin lom. Watée geupeuidin lagée baroesa. Hai rumpok jak. Peue nyang na ibeuet. Ti ilakée, geutham lé Allah, bék kajak. Lam kawan nyan hana katuri kah, kah meuka kajak pun na kapiléh. Nyan rumoh-rumoh Teungku Imum habéh na kadupo. Ka meunan meunyoe bahasa kata ka. Nyan ka kajak, kah na katuri Teungku Imum gampông nyan. Pat kaduek keudroe keuh. Hana, ya Allah, mampu cit. Ibadah laôt, ibadah masa, hana bijak, hana kujak. Nyan ie laôt, ie riyeuk nyan, nyan keubek tapike tanyoe ipupot lé angén kon. Ineuk lingkeue. Nyan na pura-pura peuduek batée, hana tinggai ipeurasa na iya. Mai teupeu tanda batée teuka ijak teuh. Bak u maya. Mama teugeuneuek peubangai lé Allah Taala, sibangai keudroe. Peuduek batée bak binéh laôt untuk peumeucah ombak. Beres na. Ha, krek-krek putôh kawat pajoh lé ie. Ha, boh lé babak thot. Mah jeuet teugeuneuek peue wahai beugöt lé. Ha, tabak nyan teuka ipeugah nyan na raseuki ti baju teupat. Ha, na raseuki baju teupo nya, Bu. Ha, na raseuki baju teupo. Ha, na cara bak Allah Taala. Yang penting aman. Keu masalah peubuet-peubuet laju. Tapi ingat, kon inan keuleumahan dan kon inan keukuatan. Mandum bak droe geuh Allah. Di saat buet donya nyoe dimeulakée bak hak Allah Taala, Allah Taala kon han geujok sayang keu geutanyoe. Geupeugah, bumoe ka iem. Na ureuëng ibadat mantong, akan lôn lantik hamba lôn, namanya abdal, sebanyak 40 orang. Iteurimong lé bumoe, kon gantoe Nabi Muhammad. Geulantik ureuëng ibadat lé Allah. Kon geupeusaban deungon Nabi. Bèk salah deungoe lom treuk. Memang keubeurah nyan kon gantoe Nabi, Nabi tika hana lé peue gantoe. Iem siat, gadôh sidroe. Ha. Geutamah sidroe lé Allah. Meuninggai sidroe, geutamah sidroe. Nyang le aulia abdal nyan di Yaman. Nyang keujeuet geukheun keu nanggroe Yaman nyan nanggroe para wali, nanggroe para abdal. Setiap tahun di Yaman nyan ada aulia abdal 25 orang. 25 droe nyan i nanggroe Habib Umar geukeubah lé Allah. Sisa daripada nyan, 15 droe treuk meusipreuk. Na di Meukah, na di Irak, na di Suriah. I Aceh, hana geutuléh, geujak hana kupeugah. Hana geutuléh Aceh, nam dua droe deungoe, tapeugah. Mana goe ureuëng peugah nanggroe Aceh bumoe aulia, nyan hana soe peugah hana. Artinya wali yang bukan abdal itu banyak. Meunyoe wali nyang kon abdal, le. Meunyoe abdal nyoe, nyoe tingkat tinggi. Meunyoe wali nyang kon abdal, na ureuëng igat nyan hana uroe nyang hana geumeuseudeukah. Wali nyan. Kon mandum ureuëng ék meuseudeukah tiep uroe. Hana geureumpok ureuëng meuseudeukah, gak seutôt. Dari beungoh geumeuseudeukah, soe nyang meureumpok ureuëng mita seudeukah, nyan nyang hana geumeuseudeukah susah geuh. Tiada hari tanpa sedekah. Ada orang yang demikian, dia itu wali Allah. Karena aulia nyoe beungoh meuseudeukah. Meunyoe abdal, lheueh geumeuseudeukah, na jamaah. Lheueh jamaah, na geuseumeubeuet. Lheueh geuseumeubeuet, geureumpok bantu ureuëng. Lheueh geureumpok bantu ureuëng, geureumpok ibadat. Lheueh geuibadat, na geureumpok peubuet nyang hana geureumpok peubuet lé ureuëng laén. Nyan kan abdal. Hana cantôi geumeubacut ngon piasan donya. Na ureuëng lam donya nyoe ék geujamaah 24 jeuem. Arti 24 jeuem jamaah lima watée hana tinggai. Geujak sabe-sabe gak seumayang jamaah dan beutôi geuseumayang. Hantom geupeusalah gob, hana geumeupat. Buet nyang na bak gobnyan seumbahyang jamaah suboh sampai ngon suboh singoh. Tiep uroe lagée nyan, geukejar jamaah dan dia tidak suka untuk menggunjing, menyalahkan orang lain. Semampu kebaikan yang lain gobnyan lakukan, dia itu aulia. Meusawa-sawa ék peudong seumayang jamaah lima watée. Itanyoe na, meunyoe ubé noe rayeuk teuh. Nah, itanyoe nyang na inoe na tapeugah purung palaén deh. Jeuet meudaroe-daroe. Hana yo teuh meunyoe teukeudi meunang taruhan bak göt. Ti tunyok jaroe. Bèk teubeuleuet, teuganggu dah. Ha. Beurangkadup jeuem taroe. Tapi nyang bèk sulet, meunyoe sulet kupeusumpah. Meunyoe meulanggar sumpah, itak lé geulanteue. Nyan, hana ju. Maghrib meunyoe na, Insya na, na that. Suboh, lalu po jamaah. Perasaan teuka lheueh jamaah. Le lagèe nyan, leuho lam kesibukan. Nyang na jamaah meuriri ureueng. Karena nyan memang buet aulia-aulia Allah Taala. Na ureueng ék geupuasa sunat sabe-sabe, gobnyan wali. Na ureueng ék geuseumeubeuet 24 jeuem, meusoe-soe ureueng tu. Nyan buet peuistiqamah droe bak duek seumeubeuet nyan. Jak bagi ileumèe Allah Taala, ileumèe nyang na dalam kitab. Keu masalah gobnyan na geupeubuet ngon hana geupeubuet. Tapi gobnyan ka geupeubuet saboh buet. Buet membagi-bagikan ilmu agama. Pemahaman nyang na bak gobnyan ka geubagi. Masalah gobnyan gohlom ék geupeubuet. Gobnyan wali bak peugah, kon wali bak peubuet. Jadi, tanyoe bèk meukat, bèk salah tanilai, bèk salah tabi persepsi, takot terjadi kesalahan macam-macam. Ulôn keadaan lagèe nyoe lagèe nyoe. Nyoe aliran hana meutateupeue-teupeue tan tu. Na aliran ratib grup-grup, na aliran ratib jak-jak, na aliran ratib tik-tik sira-sira tinggong, na nyang pula-pula binggui. Ureueng ibadat macam-macam. Salah, eh? Hana salah. Nyang nyoe nyang ta untuk ukheun la ilaha illallah mandum nyoe. La ilaha illallah, barangkasoe kheun beutôi. Jén kheun, adak jén pih beutôi. Putra beutôi. La ilaha illallah. La ilaha illallah hana nyang salah. Siapa yang mengucapkan itu, maka itu benar. Apanya yang benar? Bukan orangnya, bacaannya benar. Ureueng gohlom teuntèe, itanyoe pih gohlom teuntèe. Buet la, babah la ilaha illallah. Buet. Astagfirullah, astagfirullah. Jadi tanyoe babah la ilaha illallah, buet hana la ilaha illallah. Hai meunoe ka tapeugah masalah rata sagoe. Titakheun la ilaha illallah. Hana susu aneuk miet pih susah. Babah la ilaha illallah, hana susu susah. Peue tapeususah droe teuka hana susu. Lagi mamai susah teugrah hai santri. Man susah, grah nyan pakon ék jeuet keu susah mah. Iklik bebe raya, ma iklik pakon mah. Hai klik peue pakon hai tadeungoe, tateupeue. Hai aneuk teuklik, beutôi. Hana dawa. Tahukah geutanyoe kenapa anak-anak itu menangis? Ijih iklik hana iteupeue. Hana iteupeue peue. Aneuk miet iklik, gohlom deuh, gohlom ituri peungeuh. Meunyo ka ipeungeuh han iklik lé. Mana goe ureueng klik-klik lé nyoe teuka peungeuh, ha? Nyan ka lewat peungeuh. Tinggai seupôt. Hai ka teulala geuh. Klik cit. إن الله وملائكته يصلون